Je vais en profiter pour prendre quelques minutes avant le début des événements pour vous parler des Comores. Culture et société, bonjour et bienvenue pour ce numéro exclusif de Mediapack TV. Aujourd'hui, nous n'allons pas parler de musique, nous allons surtout parler de politique. Et sachez une chose, c'est que la personne qui se présente aujourd'hui dans le cadre des vœux de candidature des élections présidentielles des Unions de Comores pour 2024 est un ancien chanteur, mais aussi entrepreneur du nom de Jacques Laval. Mediapack a l'occasion aujourd'hui d'aller dans les backstage de ces vœux de candidature avec un très grand honneur. C'est parti, allons-y. Une patrie et aux Comoriens une nationalité. Se suivra par la suite par ces mots aussi qu'il a murmuré en coulisses, c'est Ahmed Abdallah. Il disait, en comorien : « En venant ici, j'ai mangé des bananes avec du noix de coco et des ambrevades. » Pour dire quoi ? Qu'il a mangé un repas 100% comorien. Ce qui suivra, il déclare avec ces mots : « Au nom du peuple comorien, je proclame l'indépendance dans l'intégralité, hein, à savoir, enfin, des Comores, Anjouan, Mohéli, Mayotte et Grande Comore. » Et le 12 novembre, Alors nous revoilà, là on est actuellement dans le début de la campagne pour les vœux de candidature de Jacques Laval dans le cadre des élections présidentielles pour les Comores en 2024. On a toutefois deux salles, deux ambiances, à savoir que d'un côté, on a les messieurs qui attendent patiemment le prétendant au futur présidentiel, et de l'autre, on a les dames dans le cadre de la danse qui s'appelle le chama, qui permet de danser de façon joyeuse l'arrivée de l'élu. C'est parti. Merci, merci d'accueillir Monsieur Laval. Monsieur Laval qui est accompagné par le prince Hachim. Le prince Hachim de Mbadjini. Derrière Monsieur Laval, Aboubacar du bureau de Marseille. Merci beaucoup, merci beaucoup de l'accueil. Merci beaucoup. Merci. Merci beaucoup de votre accueil. Monsieur Laval. Maintenant, je veux laisser la parole à Monsieur Barrera, qui va nous dérouler le programme. Monsieur Barrera, le temps que tout le monde prenne place, après nous allons commencer. Igelegele! Igelegele tsena! بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا الرسول الأمين محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Kabla ya ubuliya le funguwa le bundjiliyo, heki kawaida, ne kidini hatru, ne kidasturi, karina udjuwa hwendeleya mirongozi pvanu, kabla raha redjabuwa le bundjiliyo heze aya za Qur'an, ngena ridjoka hamba ridjerana. Eka ngasina matalazuzu, ridjoka honesa pvanu, si ma animateur, ngadjo hudja, sha ladhimu ribuwe le bundjiliyo heze aya za Qur'an. Yapvo pvatsina ulatsa wakati. Ngaridjo mpara emnashioni wahatru, Ahmed Amir, yadje yarinike ze makara za Qur'an, فليتفضل مشكورين. Le Fatiha. Actuellement, dans le cadre des vœux de candidature de Jacques Lavanne pour 2024 dans l'Union des Comores, il y a un rituel qui se fait de façon coranique avant le chama. C'est parti. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Fatiha inu ngako dzungu la himwana hoyi. Yake ziyo Komori ile ila wenzaya. Yake madji ya Komori nizimenyura. Yake nuru ya wali mafasi wa Komori. Yake mndru wa nile dini. Wakasi wa Maislamu. Yake sitara ya hatru. Nini mndru lo pvanu lo na haja, kabuli insha Allah. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله. Kabuli. Ni Fatiha tole njuwa mtrume, apvo ngapvo zenu ngozi masuli ngozi, ha? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقالوا الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء. إن وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل، يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر. والعصر إن الإنسان لفي خسر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العلي العظيم. Naam. Yapvo ngaridjo para Al-Ustadh Abu Hashim yadje yaresheleze ze mbapvi dakika mfupvi halisi halisi. فليتفضل مشكورين. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، kwezi Waislamu watukufu, hama ndeheli napvo pvanu ndjadja nitowe mawaidha, hauka لكل مقام مقال. Leo tsi usiku wa mawaidha. Sha leo usiku wa naswiha, hena mndru ikao hatriya niya yarenge dhwamana, kwayadjamba dhwamana za daula, wa wandru kantsi wamnaswihi, wamoneso wakaya wenda ndro, no wakaya wenda nayi ehele zapvira. Wakati wa Mtrume Muhammadun swallallahu alayhi wa sallam, ye Ahlul Yamani wandiso ndjiya harumwa wo Usilamu, Mtrume haka handza yapvehe mndru Yamani, yende yahashirishe wo Usilamu, yawonese eheli ya mdungano wa usawa wa maesha. Ye Mtrume hatsunguwa ndo, Mtrume hatsunguwa mnedjana wa maha mishashi, sha Mtrume haka umwamini ye imani yahahe, haka amini za fikira zahahe, haka amini wo uaminifu wahahe. Hadjuwa ukaya mnedjana uwo yembeha, kana henda yahambe yatsuambilwa yambe, kana henda yafanye yatsuambilwa yafanye. Sha ngudjo fanya izo Mtrume yamwambiya, ye hapveha ndo, hapveha Muadh ibnul Jabal, ili yende yake ambassadeur wa Mtrume Yamani. Ba hapvo yahenda hawaswilisha ye risala. Comme le dit l'hymne national comorien, la religion est un des piliers chez les citoyens comoriens. Il faut savoir une chose, c'est que 98% de la population comorienne est de confession musulmane sunnite. Aujourd'hui, dans le cadre des vœux de candidature de Jacques Lavanne pour les élections présidentielles 2024 dans l'Union des Comores, les Fudji, mais aussi des notables, sont présents aujourd'hui pour présenter leurs vœux et leur soutien auprès de Jacques Lavanne. Il y a aussi une séance de décryptage des versets du Coran dans le but politique de montrer que la politique fait aussi partie de la religion. Watsoambilwa ufanye, au wambe, watsoambilwa wambe. Wakati wa Umar ibn Abdul Aziz, ukhalifa wa mdjiliya, kadja utsaha, wala kadja paro lala hashiri. Sha Mnyezi Mngu harambia ukaya, قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء. Mnyezi Mngu nde udjuo wakati yanikawo ye mdrumwa wahahe wo ufaume, no mahala, neze asbabu. Baho wakati wa Umar ibn Abdul Aziz yanikiwa wo ukhalifa, apvo yakwandza yaunde daula ya ukweli, daula ya usawa, daula ya uadilifu, ye hafanya, hatowa hena nduzahe yande hayakaya yanomewa, no wamtrendeya. Ilo wandru watsidjo mdute, watsidjo mshuku ukaya pvala ngutso ruma ndeno wanduzahe. Haka unome wandru, kadja nome hata nduzahe. Sha hanome wandru ikao wastahiki hena mndru yamnome, sha haka humnome, hauka woyi hastahiki eze ndrongoo zinu. Bahi Umar ibn Abdul Aziz, haka ulawa duniani, hafu ye konti yahahe ikana riali 19. Wo mdru ikao haka mfaume baina al-mashriq wal-maghrib. Ye konti yahahe ikana riali 19, 19 euros yende bahindru yaka harumwa ye konti ya Umar ibn Abdul Aziz. Hautsaha nike mfupvi, ngamdjo hambia wo waswiya wa al-Imamu al-Sheikh Sharawi, yambia al-Hasan al-Basri, ye hamwambia ukaya, إن كنت قدرنا فليوفقك الله. Eka Mnyezi Mungu haono ukaya Komori isele mbeleya, maha 48 ya tabu. Eka Mnyezi Mungu haono ukaya wende djoko udja uhize masiwa yala, uyatowe harumwa nyora, uyatowe harumwa tabu, uyatowe harumwa hidza, bahi Mnyezi Mungu nahuafikiye, Mnyezi Mungu yahupveze biswara, Mnyezi Mungu yahupveze ntsida, Mnyezi Mungu ngudjo hwaswilisha, hauka si rilo pvanu, ngarirenga uze asibabu, sha ye taufiki yo ya Mnyezi Mungu, apvenge Mnyezi Mungu ngudjo hwaswilisha, sha we waswili, eka ngawe na fikira 10 kutsushinda wazifanya, tsofanya ndzima ikamilihe, tsofanya ndzima ikamilihe, tsofanya ndzima ikamilihe, wo ndo waswiya nunikao, wa salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Marahaba ya ustadh. Rishia nasi ngarishukuriyao ye makalima matukufu ikao ndo yatekeleza pvanu, na Mngu ngudjo djaaliya, kesi rakorongoziwa rishia, na ngaridjo ishia, na ngaridjo utimizi ye miadi, inshallah. Tengwe djitukufu la kiislamu, watukufu wa nasaba, wazee wa ada na mila, wazee wa mawatwaniya, wazee wendze irumbi, mdzadze mwendze irumbi, wadzadze hatru. Il se trouve que dans le décryptage que nous avons actuellement, on a pu voir que le Coran est un pilier important pour mener à bien un statut politique. Ce décryptage a été vraiment pertinent. Donc, ça nous a permis de montrer qu'un peuple sunnite peut très bien gérer à la fois une religion, un peuple et mener à bien les choses de façon assez saine. Kwezi watukufu, narambe, karibode, karibode, karibode. Neke leo, ye risala raibeha oha Mnyezi Mungu, neze dua rakadjuma uziomba, narambe ekabuli idja. Ekabuli idja. Ngasina takriban maha 15. Owakomoro, ho jumlifu hawo, ro waliyo hunu ndani, ro waliyo pvondze, Waka djumwa uomba ze dua zinu, ikao ika hama ndo uradi wa Subhana, eka mndru haswali. Waka djumwa uomba, Mnyezi Mungu nadjaliye, yarinike mwana, ramzaya, harumwa entsi inu, ramnika malezi, ra ya dini, ra ya dunia, mwendza adabu, mwendza mastehi, ya kinaya, udjuwa binadamu, enamna ya ladhimu wendesiwa, enamna ya ladhimu wenshi, rimrihe ze dhwamana zinu, yende yarendesize emasiwa yala. Ye kabuli ya eze dua mwaomba yidja. Ye doktori hadja. Ye twabibu hadja. Haukaya, wo mwaziomba haishiya. Haukaya le dji lahanyu, wo mwashemeleya, hautsaha mwana mtukufu, mwamza, mwamnika malezi, owana hanyu, waishiya. Baada waishiya, watsunguwa mwana mdzima harumwa wana hanyu, ili yarenge ze dhwamana izo, hasibabu ndapvo mwawapara. Leo imaana, wadjitamka, ndapvo mwahamba na wadjitamke. Owana, wadjitamka leo, hasibabu ndapvo mwahamba wadjitamke, hasibabu ndeze radhi mwawanika, hasibabu ndapvo mwahamba namtrende, ngaridjo mwimiliyani. Kwezi watukufu, e mwana hadja, e twabibu hadja, naye wo mwampara haishiya, naye hakubali wo mdzo mwamriha. Haukaya, Mnyezi Mungu kadja paro riha utsudjo shinda. Izo emana zaparihaniha nde amri ya Mnyezi Mungu, na pvo nyinyi mwakubali ukaya ngamumrihao mdzo uwo. E twabibu hadja, e doktori hadja, e twabibu Lavan. Twabibu Lavan. Twabibu Lavan. Lavan, Lavan, Lavan. Twabibu wa hunono. Twabibu wa misomo. Twabibu wa justice. Twabibu wa ntsi kamili. Kwezi watukufu, e mwana hanyu Lavan haishiya ze amri zahanyu, na Mnyezi Mungu mtukufu yapveha ye nida, harenge izo mwahamba, haishiya izo mwamnika. E mwana hanyu Lavan hazaliwa ni mdzadze harumwa omdji wa Batsa ya Mitsamihuli. Harumwa entsi ya Mitsamihuli. Hazalwa ni mbaba ya Puha harumwa entsi ya Washili, homdjini Kwambani. Lavan, omahalani ikao nguhundru uvumuzi, yamakinishihawo ye roho, ikao ndo hulo ye binti wahahe, ndo harumwa entsi ya Mbadjini, homdjini Fumbuni. Yapvo kwezi Lavani hatimiya, haukaya habaliwa neze janibu za kingazidja zo ndraru. Haukaya yapvo Mnyezi Mungu kadjadjo pvehe risala yinu bure. Sha hahundru ukaya woyi mwana yalawa harumwa emaprezida wahe Komori. Halawa harumwa ye makadhi ne mamufti wahe Komori. Halawa harumwa ye masultwani ne mabwana mkubwa wahe Komori. Yapvo ze swifa nkuu ndraru zahe Komori hazibaliya ye mwana hanyu mtukufu Twabibu Lavani. Twabibu Lavani ngena maha 40. Yapvo hafupvi, haukaya ze dakika ranikiwa zisa zikaza kifu, sha ye matalazuzu ngayo mendji yahe mwana hanyu Lavani. Sha heze dakika ranikiwa, karina udjuwa wendjeza odjumwa apvo. Kwezi, yapvo apvasa inu, ngaridjo hishiliya kalimati shukra, pvamwedja na mze wahatru wahe Mbadjini, ho mdjini Dembeni, Alhadji Ibrahima Mwinyi, فليتفضل مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Kwezi watukufu maisilamu wa Marengwe, wahe masiwa mane yahe Komori kamili. Watukufu kwezi wa wazee wa Pari, no wana wa Pari wa hono mdji unu wa urumao, na no wanaziwana wabaliya wo mwizi wa mwizi 29 udjoka waniha. Wanimisa pvanu haombani uso, ha msafara mhuu udjoka hufanya, nasi nanyi hususwan wadazi wa Baraka maisa shuhuli. Omsafara unu ngarenda ule shaho, una faida kagarendo mbepvoni sontsi piya ikangwa beti. Wala wandru 29 ra wayihansi watsa omwizi, walibale mwana. Nde mwana. Wadjoka udja warambe ze habari zahahe pvanu. Apvo ndo ukaya si wazee wahe Pari, rimshukuriyani wandru wahe région parisienne. Ne mahala mahangu hapvia mawasili pvanu. Hausasa maza hanye namna ramringani si Pari. Ba ngamonawe namna wakati uliyo, sha ridjuwa kamkaudja hanyu, apvaina maziwana ngamdjo usamihi, mpaka ndapvo, wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Marahaba, ngarishukuriyao, haukaya mze wahatru kadjaka mle hakuu, ngaridjokaribisha mze wahatru Ali Mziani, yadje yarenge makalima mayili pvanu, ha ufupvi, فليتفضل مشكورا. Kwezi watukufu, kabula raha nedja hamba izo narumwa pvanu ndje nimwambiyeni, narambe: اللهم اجعلنا من العيد والفائزين. Hauka leo inu ngariombo Mungu, ye mwana woyi, si hamba Jacques Lavani, sha mimi ngamwambo, woyi nde imamu udjoka huriswaliza 2024, woyi ndo hatwibu udjoka huritubiliya ho handza hahe. Kwezi watukufu wa Komoro, ha wakala wahe Komoro kamili ye masiwa yo mane, ho utukufu wahe lesiwa mdzadze lahe Komori na nlo siwa la Ngazidja, ho ujamalifu wahe ntsi ya Mbadjini nyi tukufu nazaliwa, no ufahari wahe nasaba yahe mwana wa ina nlo daho la Inyafamba wenyi wafaumi ho mdjini Kwambani, no ufahari wa waho wastaarabu wahatru Mngu yamba ndawo. Na lele daho la inya twapirusa harumwa entsi ya Mitsamihuli. Ho mdjini Baza. He mwana woyi yazaliwa. Wo wandru wawo. Pvadzima no wazee wahe le djidji la Paris, ye tamanjori yatrendelwa ni mdjomba hangu Alhadji Ibrahim Mwinyi Aziri. No wana zikofia wo mdjini Paris. Ne mabanati matukufu ya Paris. Hususwani ne mabanati yahe ntsi ya Mitsamihuli, ni leza wahindi. Ne yahe le djidji, ne ntsi ya Washili, matso ya wandza, ne ya Wambadjini, madjisa première dame de 2024, ohandza ha Mungu, ne mashababi yo mdjini Paris, pvadzima ne mtukufu, Itsana sha Mwinyi mkumfo Mambadjini, ya Rabi mwana woyi hudja pvanu kwezi. Wo wandru wawo wanika ze tosa zo mdjini Mbepvoni, nimbeiliyeni hudja pvanu, nimwambiyeni hukana assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kwezi watukufu wa Komori, leo tsi usiku wa hamba zindji. Sha ye mwana hanyu, ngamdjo mwambani hadisi hauka shitso uhauliha ndo mswahafu. Bahi mbaba yahangu Alhadji Sofeini bin Yahaya mingoni mwe masultwani yahe Komori. Haka hurongowa hamba haini mwanadamu mwendza salamu mbili uhondra ndraru, harumwa mabangwe tafauti, wo hatukuha ho dju mwananya. Bahi wo Jacques Lavani la Maruni. Hauka kwezi bwa Ngazidja, haka huzalwa, hazalwa harumwa le daho la inya twapirusa. Harumwa entsi ya Mitsamihuli, wariruma handani harumwa e Komori wenyi Said Mohamed Cheikh. Haka huzalwa ha nasaba, hazalwa he nasaba he ntsi ya Washili, ho mdjini Kombani Mitede, wenyi mfoma Madjuwani bwa Ngazidja. Hadjuha haka huteza, hadjivuriza harumwa entsi nkuu, na nde ntsi ya Mbadjini, ho mdjini Fumbuni Ngomi, madjisa première dame. Apvo nge kwezi, ngasina tamaya huke mwana woyi, pvanu rirumusaya ijaba. Pvanu rirumusaya ijaba wo usiku wa leo. Ho handza ha Mungu e mwana woyi. Nguko imamu yariswalize 2024. Yake hatwibu yarihutubiliye 2024. Yake mwasi yariwashiye ritsidjolowa 2024. Hauka e mwana woyi halola e mwana wa zuki wangu mdjomba hangu almarhum Docteur Kassim Saidi, ya mzaya ne président wahe Cour suprême, rimdjuwao hasontsi bwa Ngazidja, e mwana mshe hangu président wahe Cour suprême ya Komori. Apvo nge kwezi, karitsina zindji za humwambiyani. Sha narifunge shana mboda bwana shwa hangu. Namfunge shana mboda. Msuke tsimbi na maridjani. Mtriye shaba na kekeya. Pvatsu ngaridjo hutriya ze djoho zahatru. Ridje ribaliye El Arifu Jacques Lavani. Mwana Mkwambani la Washili hauka nasaba fil abi. Rise pvontsi harumwa e tera ya Hahaya. Rambe mwana ndoyi. Rambe mwana ndoyi namwambe amina. Rambe mwana ndoyi namwambe amina. Bikudratillahi. Ho handza ha Mungu ntsina hwenda hule, hauka ngapvo wana mawendzi wandzo wadje pvanu, sha rika hudja, ho wakala wa wahe Komori kamili yenshio Marseille, ne yenshio Paris, ne diaspora kamili, waniko wakala unu, nibale mwana woyi hudja pvanu, ridje rimshukuriyeni, rimhimidiyeni, ho handza ha Mungu, wo mwando mwema, wo mwiso mwema, بقدرة الله ومع الرسول إلا البلاغ المبين والعفو منكم. Marahaba mze wahatru. Reke makandida ngwao 10, reka 20, reka 30, reka mdzima, reka zikalifiye shiwi, ye match dzima kwa hata. Dzima kwa hata. Ye match on a gagné. Dzima kwa hata. Kwezi, ngaridjo mpara e mwana hanyu Sultwani, dakika ndraru yadje yarinike shairi, baada yapvo ngaridjo mpara e candidat haukaza kifu. فليتفضل. Petite introduction avec un poème de Sultan, célèbre poète comorien. Bismillah ndo randisa yuheze djumbo mwandziwa. Jacques Lavani wa kweli hata kana uriwa. Aminifu na ninkiwa raiya tsisamiziwa. Ungwana kauhuziwa wa Komori nyuzidjuwa. Hari hodi ye mungwana uraisi na ninkiwa. Leo inu ridjwandisa sha ndo shema za udjisa. Neke ho handza he Mngu oyinde oribonesa. Jacques Lavani wa twaka na hurirandaisa. Sontsi ridja humumbisa ngariwandzao kabisa. Hamme hamshe pia handrasi wadjo hudjusa. Tengwe la dini na mila wadja wahupveze radhi. Wala hule wawaswili we mwana kusindiziwa. Waidja pva wapvambaya mo wapvontsi kuzuwa. Le tengwe linu baraka, lilingana ndo udjisa. Mngu naripve ushindzi kabuli mwaomba dua. Rihwesa Mngu amana ngodjo renga ze dhwamana. Ye Komori witukuze idjaye windji mana. Ngoko babul baraka Komori yepve umana. Wo tamasha ka Komori karitsumwandza hapana. Jacques Lavani karibu bawe hwandza upvendzana. Ngodjo waswili salama uke mrandrazi mwema. Komori bazawe heri baraka zidjaye. Si mwa mangara uniwa beza tuzivuriziwa. Naridjulwa ze juhudi zahatru sontsi pia. Zindji rifanyo Komori zinu nazishukuriwa. Ridja karidja tsatsaya ribaliya ye sudja. Mtsambe ye mna idjana mdjana ndje matsima. Bungwa la mezi mema la herangu yazalwa. Ifelishi kashidji kodjo mtowa swifa mbi. Rimtundu rimdjuwa Jacques Lavani murwa. Un magnifique poème de Sultan, ou Sultan, comme on dit en français, afin d'applaudir et de présenter Jacques Lavani et son fameux discours. Karibu mwana Mambusu. en quelques minutes, en résumé, en français. Messieurs, dames, qu'est-ce que je dis tout à l'heure ? À chaque fois que nous entendons le mot Lavane, on fait quoi ? On crie ! 2024, c'est possible, oui ou non ? Est-ce qu'il est là ? Il est là et c'est possible ensemble, oui. On peut changer. Et on se lève tous, s'il vous plaît. On se lève. Mesdames et messieurs, je vous prie, avec force, avec conviction, d'applaudir et d'accueillir Monsieur Lavane. Encore, on applaudit jusqu'à ce qu'il prenne la parole. Merci beaucoup. Beaucoup d'émotions, beaucoup de joie. C'est symbolique des Comores, c'est assez typique des Comores, c'est aussi, on va dire, emblématique des Comores. Et là, nous attendons patiemment le discours de Jacques Lavane. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wababa watukufu, wadzadze wa maruru, mashababi washe na waume, wahe masiwa ya Komori yo mane, wazee wa mila, wafaume midji, wafaume mabavu, wafaume wa ntsi, wenyi pvayo lidjisao, rahana laho wafaume wa Angleterre, Qatar, Saudi, Makka na Madina, wenyi malezi mema, wadzadze wenyi tumbo la unizaya, wenyi harufu ya ilangilangi na lavani, mashababi, rale dja mwaswilini, maulamau, mafundi watru, wenyi urisoma ye dini ya Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, wenyi urionesa ye ndziya ya si udunga hwenda mbepvoni. Nyi nde maimamu wahe duniya yinu, heyina pvahanu mliyo, nyi nde mtrendeyo. Yo nde baraka yahe dini ya Komori yahatru. Mashababi, wenyi damu mbitsi, washe na waume, wale na wafupvi, wenyi uwatwani, wenyi umurwa, wenyi wo mbadili wahe masiwa ya Komori randzi maudu, insha Allahu Ta'ala. Mes très chers invités d'honneur ici de la diversité, je vois parmi vous mon ami Oumarou Doucouré, premier maire adjoint de la ville de La Courneuve, ville de mon éducation, fin représentant du président du conseil départemental de la Seine-Saint-Denis qui nous a offert ce lieu, le président Stéphane Troussel. Je vois Farouk Amirdine, ancien candidat aux élections municipales de la ville de La Courneuve, qui nous a mis à disposition le QG de la victoire. Je vois mon ami Bakar Swalihi, notre fierté à tous. Je vois devant moi Al-Quraish, Lele Kuraishi lahe Komori yahatru, ye mdzima wenyi uduwa womba duwa iswihi, duwa ya siasa, hauka ye mafundi wo kwado ifanya, na nde mwana ma Hashim wa Said Hassan, wa Said Hashim. Wakomori watukufu, ho ujimlifu wahanyu, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Randzi ye makati yahe matirailleurs wawaniliya nkodo ye ntsi ya Farantsa yinu, no wakati wahe manavigateurs wasimbushiya ye ntsi ya Farantsa yinu, rende na udja pvanu ha windji. Ngapvo wahuze malaho ne mazamba, ha utrawa tabu. Ngapvo wabadiliye madzina no uaswili wahawo, ha utrawa tabu. Ngapvo wadunge bahari ne ze ndziya zahe duniya wawaswili pvanu, ha utrawa tabu. Ngapvo siradja ili warawaswili pvanu. Ebu bwana mkuu, marahaba, warunike raha ya udjuwa, ye raha ya madji marahafu, ye raha ya shahula shema, ye raha ya mwenje, ye raha ya pare, ye raha ya mshana wa ndani. Ebo bwana mkuu, rirende Babulul Baraka wahe masiwa ya Komori. Ebo bwana mkuu, izo raona, nazike Babulul Baraka wahe masiwa ya Komori. Ye masiwa ya Komori ngayo na mbwade zindji. Ye mbwade yahayo ya mwando ndasi rilo pvondze. Hauka rinikiwa faraha, ya uka riwanike raha, sha, wo yaka. Ngaritabihao, wo watabihao. Pvo rilo hunu, kwatsudjo uhundra shahula ya hala, kwatsudjo uhundra madji ya hanwa, ha umakinifu. Pvo yaka mengoni mwa ze mbwade izo, leo tarehi 29, ho waswili maudu, tarehi 30, hwenda ye tarehi 10, haina mdzima ndasi pvanu. Yaani, kapvatsi mdzima ndasi pvanu utsudjo ndjiya harumwa ye distributeur, hau ye banki yahahe, yende yandjiye harumwa découvert, no yaauni walio harumwa tabu. Mnyezi Mngu namdjazeni kheri. Sha rane dja ndjiya yapvo, ngamumkaushioni bo wadzadze hangu. Ngamhisishe ikoza. Ngammaiziye malandzi. Ye roho ngenrwawo. Wo wengwe ngonuwawawo. Ye ziba ngazindrosawo pvo nesheleyao. Wo udziro wa uzaya mwana. Wo udziro wa uzaya mwana harumwa tabu. Wo udziro wa ulela mwana harumwa tabu. Ngami ho minduni hanyu. Ngami ho maharoni hanyu. Ha humtsaha ze radhi zahanyu kwezi. Mdzadze motsi, bo mafundi watru. Mdzadze mbili, mdzadze ndraru. Sha mtsikiri bo wazee wahanyu. Baba tsi nanyi, ndjadjo waswili pvanu, ndjadjo dja duniani, ndjadjo kana malezi yanu, ndjadjo kana faraha yinu, ndjadjo kana anzma ya ufanya nanyi. Mafundi wangu kwezi, ngamumrumiono wandzaya. Wende wamriheni ze radhi zahawo, mniwaswilishe pvanu. Ngamumtsahoni ze radhi zahanyu, ho ujimlifu wahanyu nyontsi pia, ra washe, ra waume, haswatan, nyi mwadja nami duniani. Pvala ramba yentsi yahatru iremwa ni mbwade zindji, si rilo hunu, ze mbwade kazitsi ntsashi. Aba nde mbwade yahe nauli ya upashiya ndrege mndru yawaswili ho masiwani. Aba nde mbwade ya haina sa mndru ya waswili ho masiwani ya remwao ze nyushuru za la douane. Aba nde mbwade ya makaratasi, pvontsi dju pvanu, pvo ritsona sirikali yelewa uka, mndru yetowa mwana pvondze mndru mdunga. Aba nde mbwade, pvo haina mfumbili, rirengao ze mali zahatru, rezinika kabila zindrwadji, na pvo ze sirikali zidjo djo usisi ndriya rikena daho la kikomori, hunu Marseille, Nice na Lyon na iho piya. Hauba nde mbwade, hanu wazee wahangu. Pvo mwawaswili hau mwenda u retraite, mtsodjo udjo uredjei iho hanyu. Pvo hanyu, iho ngiho ze mbwade za duniani piya. Ngapvo uwade wa madjahunwa, mba madjahunwa, irende ha uwade. Ngapvo uwade wa shahula. Ngapvo uwade wa lapitali, uwade wa ndziya, uwade wa siasa, uwade wa mahakama. Ba hata uwade wa ulila, yaani mndru katsudjo ulila. Eka rikubaliana uka si rilo hunu ngasi wawade, riridu rikubaliana uka uwalio pvontsi dju ngwao wawade, yapvo nge ladhimu riwaparisize twabibu. Nge ladhimu wo riombe Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, riombe Mnyezi Mungu Ghafurur Rahim, pvo ratsanganyiha pvanu sontsi piya, rimwombe, rimwombe ye arisisize ye twabibu wahe masiwa ya Komori. Fundi wangu ngawenda hubi kwezi. Fundi watru riombe dua. Pvanu ngamdjuwao, eka itsoka, pvo zidjoka, ye ntsi ila, kaina uparo upvuwa ngao, raredja tsanganyiha, harumwa ye ntsi ya Komori kamili, raomba dua, rapvaha, ratsaha swamaha, ho usoni mwa Mnyezi Mungu. Yapvo eka ngarandzao ze faraha, zasi wandru rilio pvanu, no watsiyo pvanu, waenshio pvondze, ngailazimu wo fundi unisaidie riombe dua kwezi. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، وبه الحول والقوة. رب سهل ويسر ولا تعسر. رب تمم وسهل علينا كل أمر عسير. يا ميسر كل عسير، يسر علينا كل عسير، ويسر العسير عليك يسير. بفضل بسم الله الرحمن الرحيم. Hasontsi. ألف، ب، ت، ث، ج، ح، خ، د، ذ، ر، ز، س، ش، ص، ض، ط، ظ، عين، غين، ف، ق، ك، ل، م، ن، ه، و، ي، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Enge Mngu nandze bo fundi, ke dua yinu ngiyo ya uzihira ye masiwa ya Komori yo manne. Pvala tsamba ngasi wawade. Na uwade wo ulazimu twabibu. Twabibu tsoyi yaombewa dua. Ebo wa Komori, ebo wazee wahangu, ebo wadzadze wahangu, bo mwandzaya, mwanlela, mwansoma, mwansomesa. Aika ina ukiri na ka twabibu wahe masiwa ya Komori. Ebo tumbo la ndzaya. Ebo mwili wa ndzaya, ebo kafu wanipveha duniani, akena ukiri na ka twabibu wahe masiwa ya Komori. Basi randzi nyi mwanlela, mwandzaya mzikubali, ngami kandida harumwa zenyi tsaguzi, zongoza yehentsi, ye mfaume wahe masiwa ya Komori. Ngami kandida, ngami kandida wahe zenyi tsaguzi, zongoza yehentsi, ye mrumwa wahanu. Ewe, Mujaki Rabani. Basmala Bakari. Ewe, Mujaki Rabani. Jaki Rabani. Jaki Rabani. Jaki Rabani. Jaki Rabani. Kwezi. Yaani, pvo rilo candidat, wahenda wake warumwa wahanyu. Iladhimu nimoneseni ha ndziya mfupvi ye faliki yaheze dua zahanyu. Ye faliki yaheze dua zahanyu, Al-Twabibu Lavani. Pvo rilo wawade, yapasa riparise twabibu, uwo ridja naye yadje yariwaswilise wo unono dju. Ye faliki ndzima yahangu, ndo unono. Ndo unono, bora riparise wo unono. Hauka ika riparisa wo unono, yaani rifaliki wo unono. Yeka mndru kadjanwa madji, mndru udjo uka mnono. Yapvo ngapvadjo udja madji. Yeka mndru kadjalamba hindru, mndru udjo uka unono. Yapvo ngapvadjo uka shahula. Yeka ze ndziya kazitsi ndjema, ye mndru kazala ho ndziyani. Yapvo nge ladhimu pvake ndziya. Yeka kapvatsi mwenje, mndru udjo uka mnono. Yeka mapvosho ngayo marufu, mndru katsina hazi, katsina sholiso wana, yapvo mndru udjo uka mnono. Haina usiku ridjo uparisa unono, yapvo Juzurul Komor nge pepeyao. Haini udjo muzisani, ezala wa harumwa uwengwe wa Lavani hindri, ndo unono. Unono wa mahakama, unono wa dima, unono wa ulozi, unono wa nawili za ndrege za uwaswili pvontsi dju, unono wa mbapvi hanu wado ufanya ze shukura zahatru, unono wa usisa ze bei zahe ze nyushuru za la duwani. Hautsaha nimonese uka yo ukiri ridjo uzifanya. Yeka ngarandzao risise ze nyushuru zahe la duwani, ye ngaridjo ufanya. Al-Twabibu. Camion ndo angalia ndrondrondro. Ze conteneur zipashiao ze makrabu, hauwaswili pvontsi dju hatru, ngazundrihao uka zidjaya. Sha wakati ziredjeyi yo pvondze, ngazundrihao uka kazitsina hata pvo hari. Yeka Al-Twabibu hashindi hafanya hata ze conteneur ziwaswiliyo zidjaya ho redjeyi, e yapvo kadjasisa ze nyushuru zahanyu. Pvo pvandjiyao mapesa harumwa yentsi. Hushinda riwane neze nyushuru nde karidjaza ze conteneur. Na izo yo nyangu, izo ritsodjo uzidjaza magaya. Hauka magaya ya uyo uhulwa pvondze. Ridjo udjo uzidjaza ze mfi zahatru. Ridjo udjo uzidjaza le dima lahatru. Ridjo udjo ukana luzi ya ufanya nyama. Pvala ngaritsingo uliswa nyama ya haramu mweshelee. Ila karitsudjo mala yala ya. She madhwamana ndawo. Sha randzi 2024, kapvatsi mkomori udjo laire wo sha haramu, insha Allahu Taala. Ze nawili zahanyu, ezo ngaridjo uka uzisisadje? Raha ye Yemenia yedjawa, mi mkizimbeli wahazo. Ba hata tsifungwa na mndru tsuwo, hapvo nazamba. Almuhimu, yo hadisi niyidjuwao ndrondrondro, kena urenga mezi mfukare ze nawili ngazidjo usiha. Ambese, ngamdjo udjo udjuzisa, haumuzise wanama wadjeni walio pvanu. Mes amis issus de la diversité qui sont là vous diront que je sais monter un dossier qui ramène la maison de la diaspora très rapidement. Yaani, wo utaalamu nilo nuwo. Yapvo kapvana upvira mwaha ngaridjo ukana majumba harumwa entsi ya Farantsa inu, insha Allahu Taala. Wandru walio Komori, amu mndiko ni miyani. Ngamwambiyoni ya uka karina ka ushindana na Morisi, haridjo ka ushindana na Marekani. Mwelewa ndro hau? Karina ka ushindana na Morisi, ngaridjo ka ushindana na Marekani. Ha fasili ndzima, ndo uka kapvatsi wanadamu duniani wanwa vingu ye Kur'ani itsotsi ndasi. Yapvo ena sa ridjo undjia harumwa ye ndzia ya ufahari wa Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, kapvatsi wadjo urishinda duniani. Djeheli ya ukana mzidjuwe, pvala pvo rafarikiana na shetwani, si hodarano wandru wontsi pia. Yaani walo pvala washarikiana na shetwani. Randze mahayila. Sha ina usiku ridjo usharikiana na Mungu, mze wahangu ngwesheleo izo wanuzisa. Mndru udjo hurumwa ni Mungu, djeheli uka mndru udjo hurumwa ni mndru, tsirumwa ni Mungu. Rende rasharikiane na Mungu, rishindane na Marekani. Almuhimu kwezi, e mashababi walio Komori ngaruwesheleao, yo nde mana rafunga nkabwa mbondzi. Wadzadze hatru walio Komori ngaruwesheleao, nde mana rafunga mbondzi. Ze nyora zilio Komori, wazee walio Komori, ngaruwesheleao, nde mana rafunga mbondzi. Randzi tsihundru ze radhi zahanyu, randzi tsihundru ye kheri yahanyu, yapvo lera idja. Lera. Ye lera idja, ya hwenda ratume utadjiri wa dima, utadjiri wa ulozi. Ye lera idja, ya hwenda radje na utwabibu pvontsi dju hatru. Ye lera idja, ya hwenda raombe dua ripvahe. Mnyezi Mngu ariswamihi. Lera ipara, lera isidja, lera fatunga. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na yenshi ye Jamhuri ya Komori, na uwaliye harumwa ye dunia wo mwezi wa Komori, insha Allah ta'ala. Des vœux de candidature riches en émotions, mais surtout riches en sensations. Là, j'ai l'honneur de pouvoir interviewer Hachim Saïd Hassan. Je vous en prie, on y va. Monsieur Hachim Saïd Hassan, enchanté. Bienvenue chez Mediapack TV. J'ai plusieurs questions à vous poser concernant les vœux de candidature de Jacques Lavanne dans le cadre des élections pour 2024. Pour vous, est-il prometteur que Jacques Lavanne se présente ? C'est l'avenir, Jacques Lavanne, parce que nous avons un pays, les Comores, un pays certes chaleureux, accueillant, hospitalier, mais qui a le malheur d'être plongé depuis maintenant 48 ans d'indépendance dans les abysses du désespoir, du désenchantement et de la désolation, alors que c'est un pays qui mérite un autre avenir, un autre destin et une autre trajectoire. Donc nous estimons, Inch'Allah, avec force et espérance, que Jacques Lavanne porte l'espoir des Comores, parce que ce pays, c'est un pays qui est à part, hein, parce que c'est un pays où les gens partagent le peu qu'ils ont, mais ils croient en l'avenir. Et Jacques partage le sentiment que là où il y a une volonté, il y a un chemin et que le courage force l'obstacle. Donc c'est pourquoi le peuple comorien, la jeunesse comorienne et l'ensemble des Comoriens ont fait le choix de soutenir Jacques Lavanne et nous pensons qu'il est un avenir prometteur. Pour vous, concernant son programme, avez-vous pu avoir le temps de pouvoir décortiquer certaines choses qui vous paraissent intéressantes dans son programme ? Mais c'est un pays qui vit de l'agriculture et de la pêche. S'il arrive à valoriser ces deux secteurs, il nous suffira de quelques années pour assurer le décollage économique et social des Comores. Nous sommes un tout petit pays de 800 000 habitants. Qu'est-ce que c'est 800 000 personnes à donner à boire et à manger ? C'est un jeu d'enfant. C'est comme si vous prenez un mécano, vous le mettez dans les mains d'un gosse, vous lui demandez de faire un jeu. Donc il suffit qu'on ait la bonne personne et je pense et je suis persuadé, Inch'Allah, que Jacques Lavanne est la bonne personne pour sortir les Comores de l'ornière. Vous avez prêché une convaincue. Merci beaucoup, monsieur. Et au plaisir, hein. Et nous croyons en l'avenir, Inch'Allah, des Comores avec Jacques Lavanne. Merci beaucoup, hein. Un discours assez exhaustif et très émouvant de sa part, surtout que c'est l'un des présidents des ONG comoriennes. Aujourd'hui, Jacques Lavanne, qui est un président assez jeune, donne en lui l'espoir de deux générations, c'est-à-dire des personnes, on va dire, doyennes, dont les aînés aux Comores sont des personnes très respectées, mais aussi la jeune génération. Nous allons voir le jeune public, mais aussi les doyens, pour pouvoir avoir leurs émotions et leurs opinions à ce sujet. Bonjour. Est-il possible de pouvoir vous interviewer dans le cadre des vœux de candidature de Jacques Lavanne, monsieur ? Alors, pourquoi êtes-vous présent aujourd'hui ? Pardon ? Pourquoi êtes-vous présent aujourd'hui ? Je suis présenté aujourd'hui pour voir, c'est ma promotion, c'est un jeune diaspora qui nous présente, qui présente les Comores. C'est pour ça que je suis là. Peut-être il va nous amener des bonnes idées, des bonnes nouvelles dans notre pays, Inch'Allah. Et quelles choses avez-vous retenu de ces vœux de candidature et qui vous ont totalement intéressé ? C'est le changement. Le changement, c'est maintenant. Parce que depuis des décennies, il y a toujours les grands, les anciens. Maintenant, il y a un jeune qui dit il faut qu'il y ait un changement. Je pense qu'il y aura un changement. Merci beaucoup, monsieur. Je vous en prie. Merci beaucoup. On va continuer les candidatures. Bonjour, bonjour madame, est-ce qu'il est possible de pouvoir vous interviewer ? C'est pas grave, merci beaucoup. Merci. On va interviewer. Ah ben, on va interviewer des dames du coup. Alors pour vous, madame, pourquoi êtes-vous présente aujourd'hui ? Qu'est-ce que les vœux de candidature de Jacques Lavanne vous représentent à vous ? Bah, ça présente bien sûr, en fait, un espoir, un espoir, ben, du coup, surtout le peuple comorien, on espère en tout cas qu'il sera parmi le meilleur président qu'on attend aux Comores, aux îles de Comores. Merci beaucoup. Et qu'avez-vous retenu de sa candidature ? Ah, quelque chose de son programme que vous avez retenu ? Bah, surtout l'éducation aussi, et de renouveler, essayer de faire régner les Comores, en fait. Voilà. Merci beaucoup. Merci. Merci. Afin de mieux décrypter le programme, quoi de mieux qu'une personne qui est concernée par le programme ? J'en appelle aujourd'hui à monsieur Antif Charan, un des membres du parti politique de Jacques Lavanne, qui a été présent du début, mais aussi présentement, et peut-être aussi dans l'avenir, je l'espère. Monsieur Antif Charan, merci, bienvenue. Merci de nous accueillir aujourd'hui dans le cadre de Mediapack pour les élections, les vœux de candidature des élections présidentielles de Jacques Lavanne. Que pouvez-vous nous dire concrètement concernant son programme et aussi les 4 années qui vont peut-être venir pour Jacques Lavanne ? Oui, concernant le programme, c'est un programme très pragmatique parce que vous savez que Jacques Lavanne est issu du milieu entrepreneurial. Donc il y a une vision du programme qui met en avant le côté pragmatique et le côté économique de tous les secteurs de développement des Comores. Par exemple, au niveau de l'agriculture, il y a en premier lieu une agriculture vivrière. Tous les Comoriens seront obligés de cultiver une parcelle de terrain pour contribuer à l'autonomie alimentaire en premier lieu. Là, c'est les mesures d'urgence, d'urgence. Pas tout le monde, mais il y aura des modalités de mise en place de cette mesure-là. Il y aura des critères. Ça sera marqué dans la Constitution. Et il y a l'autre volet qui est plus économique, plus à long terme, c'est-à-dire de faire en sorte qu'il y ait des majors, c'est-à-dire des grands entrepreneurs qui dominent le marché de l'agriculture, c'est-à-dire qui créent une économie de l'agriculture, pas une économie juste pour manger, mais pour vendre à l'extérieur. C'est-à-dire on a, au niveau de l'agriculture, mais aussi de la pêche, en fait. En fait, au niveau de la pêche, on a des poissons, on a des produits maritimes qui peuvent être vendus aux États-Unis, au Japon et tout ça. Donc, l'État va donner le sceau, le tampon à certains entrepreneurs, va les accompagner pour devenir des grands majors, pour pouvoir exporter. Donc, on crée une économie. Au niveau de l'agriculture, on choisira deux ou trois produits, par exemple l'ylang-ylang ou la vanille, pour être concurrentiel dans le marché régional ou mondial. Parce que vous savez que les grandes marques de cosmétiques, ils veulent quoi ? Ils veulent la vanille des Comores parce que de la meilleure qualité. Donc, on a un programme qui mélange pragmatisme, c'est-à-dire les mesures d'urgence pour régler les problèmes d'urgence, mais des projets à long terme pour créer une économie qui sera concurrentielle au niveau mondial. C'est un programme ambitieux, mais aussi réaliste. On gère les problèmes d'urgence, après, on se lance dans une ambition pour être concurrentiel dans le monde. Il faut que les Comores se permettent d'être dans la concurrence dans le monde. Il ne faut pas qu'on reste seulement dans notre région, mais qu'on se mette dans la compétition comme l'ont fait nos vaillants de l'équipe nationale de foot. Ils se sont projetés dans le monde. Et maintenant, dans la politique, on veut faire ça aussi. Oui, après, c'est vrai que quand on fait partie des pays les plus petits du monde, à savoir qu'on n'est quand même que 800 000 habitants, ça peut paraître un petit peu fou, voire farfelu, de vouloir se projeter à travers le monde. Et c'est la raison pour laquelle je pense que les ambitions de Jacques Lavanne sont peut-être l'issue de secours et la lueur d'espoir qui peut être au niveau des Comores. Oui, en fait, le Japon, Singapour, c'est des petits pays, en fait. En fait, c'est pas le territoire qui compte, en fait, c'est les ressources humaines, comment ils sont orientés pour entrer dans la concurrence dans le monde. Il n'y a pas une communauté plus petite que la communauté juive. Pourtant, elle a des ambitions, elle est dans le monde. C'est elle qui est dans plusieurs secteurs, en fait. C'est pas une question de quantité d'hommes, c'est une question d'orientation et de formation des hommes. Si maintenant on veut concurrentiel dans le domaine de la médecine, on va former pendant 10 ans, 20 ans les meilleurs médecins de la région aux Comores. Si maintenant on veut être dans le numérique les meilleurs, on va se focaliser sur ça, on va former les meilleurs. On peut pas être meilleur partout, mais on va choisir des secteurs où on sera les meilleurs. En fait, c'est ça la vision d'un pays. Se tourner vers un secteur où on peut être les meilleurs. Donc, c'est pas en croyant qu'on est petit géographiquement que ça va nous empêcher d'être grand dans la concurrence mondiale, en fait. Tout à fait. Merci beaucoup, monsieur. Merci à vous. Merci. Au revoir. Bonjour, monsieur Youlam, merci d'être présent parmi nous dans le cadre des vœux de candidature de monsieur Jacques Lavanne pour les élections 2024 dans l'Union des Comores. Qu'avez-vous retenu de ces vœux de candidature aujourd'hui à Bobigny ? Alors, merci beaucoup, madame, merci beaucoup à Mediapack. Je trouve que monsieur Lavanne, il est très ambitieux, hein. Déjà de se projeter à une élection pareille, je pense que c'est ambitieux. Et je pense que c'est ça que il faut redonner de la chance à cette nouvelle génération. Moi-même qui suis des mouvements politiques très, très récents, je pense qu'effectivement, oui, c'est courageux de sa part et je ne fais que l'encourager en tout cas. Espérons qu'il arrivera à ses objectifs. Mais je pense que déjà y penser, c'est déjà y parvenir déjà. Donc le chemin, il est long, mais voilà, tout chemin mène à Rome, comme on dit. Donc je ne fais que l'encourager en tout cas, et puis on verra ce que ça va donner par la suite. Bon, bah, comme je l'avais dit tout à l'heure, on avait deux salles, deux ambiances. On avait vraiment une ambiance féminine sous-représentée, mais dans l'ambiance qui était surreprésentée. Là, j'en appelle maintenant à la doctoresse Yasmine Kassibou Saïd, doctoresse depuis 20 ans, généraliste. Et pour vous, madame Kassibou Saïd, qu'avez-vous retenu du programme de Jacques Lavanne, étant donné qu'il a parlé de la santé ? Bonjour à tout le monde. Je parle en comorien ou je réponds en français ? Comme je veux. On va rester sur le français, même si mimi Non, non, Ewa, donc, leo, ze ndrongoo za leo zipviri ndro, parce que tsiono ukaya ushababi wa Komori wandzao warenge anzima wasaidie ntsi. Zo kweli, wandru ngwao waenshi Ufarantsa, zo kweli Jack Lavanne, woyi, mwanama, shemedji wangu, yalo Farantsa, yadjuwa entsi ya Farantsa, yadjuwa ze ndrongoo ziko uendelea hunu Farantsa, yadjo handza yasaidie owananyasi walo Komori. Halafu ze ndrongoo zahambwa hamwe santé, c'est zo kweli, e santé ndrongoo muhimu. Tsi nde santé ya ununu bahi, sha nde santé ya haina ndrongoo. Eka nde le bundo, eka nde, comment dire, ulanga, eka nde mbandrwa hula, eka haina ndrongoo nde zemfi, izo pia ngandzao wandru wadjuhe leo inu, wandru wadjisaidie, washinde rike indépendance inu rairenga, rishinde rienshi mbapvi, parce que ze ndrongoo zahe ezapvira ne za leo, kazitsi nyangu, ngaridjuwa ukaya haina président hasha sana yafanye ze ndrongoo sha bese leo inu, ze ndrongoo zishandje, ngandzao wandru wake, wandru wafanye jitihadi, kado mbili, hau kado ndraru, pourquoi pas kado 10, no e mshababi, e mwana mkomori, yahundre mbahindru yale, yahundre msomo, yahundre na ununu. Marahaba. E wewe apvaha ngorongozo hasibabu e santé, ngono ukaya hunu, sisi ngarisi wangazidja zindji hunu Farantsa, ngono. Sha leo, karisina ishwa rifanye, ridjuwa rivote sisi, mimi tsizalwa hunu, ngamina nationalité comorien, sha ntsina udjuwa nivote. Ewe ngofikiri ukaya harumwa e programme ya Jacques ngaridjo kari ne possibilité ukaya wandru wazalwa Farantsa, wadjo udjuwa wavote harumwa ze prochaines présidentielles, hau tse? Mafikiri kaya ye ntsi yahatru ila ntsi ntiti no yo nkuu. Haukaya ngapvo walo wenshi uhula, ngapvo wenshi uhunu Farantsa. Halafu, izilio c'est que wala wenshi uhula, ngwasaidiwao swafi no walo Farantsa. Yapvo nge, ikaubidi, idjoka ndjema, ka wandru wanikwa e possibilité ya ukaya wandru wavote, mi ngamiono kama yo ikaubidi, parce que wandru ngwaenshi en symbiose. Kapvatsi mkomori ulo hunu, utsonde, utsoanga, usaidia mkomori ulo Komori, donc ikaubidi wandru washinde wakubaliwa, wavote. Marahaba mendji, bo Yasmine. D'accord. Usiku wa saa, moi j'espère beaucoup, harumwa ze 4 prochaines années, ngodjokoka apvo, udje Ngazidja, ufanye ze, ubuwe cabinet wahaho, hula, parce que franchement, la santé, c'est le plus important. C'est vrai. Na pvo tsi ndami bahi, sha ika ubidi risaidiane, haina docteur, haina mndru yahusu santé, hauka awalu nde santé, ndo ununu. Ununu wa ziungo na hitswa. Apvo nge, eka haina mwananyasi mi ngamdjuo wanama wendji rahadja rabaki ngapvo waredjei, eka rishindi ridjuha sontsi pia ridjo shinda rifanye ndrongo. Hama nde Japon. Voilà. Hama nde Japon. Insha Allah. Marhaba. Des vœux de candidature riches en émotions pour les élections 2024 aux Comores. Je suis actuellement avec Jacques Lavanne. Monsieur Lavanne, merci de nous accueillir aujourd'hui. Merci d'accueillir la chaîne Mediapac TV pour honorer vos vœux de candidature à Bobigny. Pour vous, le programme et de ce que nous avons retenu, pour les personnes qui ne parlent pas comorien et qui ne parlent pas la langue, que pouvez-vous nous dire, que pouvez-vous nous traduire concernant votre programme, monsieur ? Ce n'était pas l'heure du programme, c'était l'heure des vœux. Et c'était l'heure de la sollicitation de la bénédiction de mes aïeux, de ceux qui m'ont élevé, de ceux qui ont fait de moi ce que je suis et de ceux que je considère être mon fief. J'étais là pour honorer la diaspora, pour leur rendre hommage. Une déclaration d'une présidentielle aux Comores est censée se passer aux Comores. Mais la symbolique voulait que ça se passe en France, par estime, par respect et surtout par revendication. Même si j'ai fini de revendiquer, je suis parmi les responsables désormais. Mais le programme, parce que tu le demandes, nous avons mis un point sur la santé. Nous souhaitons à ce que la santé soit le point de notre campagne à l'élection présidentielle et surtout de notre exercice une fois au pouvoir. Alors pourquoi la santé ? C'est parce que pour être en bonne santé, il faut avoir à boire, il faut avoir de l'eau propre, de l'eau potable. Il faut rike wa nono. Et pour être mnono, il faut manger à sa faim, mais manger convenablement. Il faut avoir de l'énergie. Il faut avoir de l'argent dans les poches, parce que quand vous n'avez pas d'argent dans les poches, bah, vous n'êtes pas bien. Il faut avoir un emploi. C'est une maladie psychologique quand vous n'avez pas d'emploi. Donc on considère qu'une fois qu'on aura atteint le point de satisfaction de la santé, c'est qu'on aura résolu tous les problèmes des Comoriens. Voilà pourquoi l'axe de notre campagne, c'est la santé. Ndo unono. Et il se trouve que là, vous nous parlez des vœux de candidature, mais si vous l'avez faite par revendication, c'est peut-être parce qu'aussi vous avez quand même une grosse partie de la population comorienne qui est en France et qui est représentée, surreprésentée. J'ai envie de dire, c'est parce que cette communauté, qui représente un tiers de la population mondiale des Comores, y compris les Comores, est stigmatisée, est délaissée, est annexée. Par exemple, on n'a pas le droit d'être voté et ni le droit de voter, ce qui est un crime. Nous avons des doléances ici, la diaspora a des doléances qui sont laissées pour compte. J'ai pas envie de dire que c'est une annexion, parce que aux Comores aussi, il y a beaucoup de doléances qui sont laissées pour compte. Donc il s'agit pour nous responsables d'unir les Comoriens aujourd'hui. Nous avons revendiqué à l'époque, aujourd'hui nous allons concevoir et asseoir la paix, le respect et l'égalité de tous les Comoriens. Et comment vous voyez-vous dans les 4 prochaines années, très honnêtement ? Dans les 15 prochaines années ? Quatre, déjà. Les 4 prochaines années, bon, déjà, j'ai une première année d'exercice, parce qu'avec l'aide de Dieu et de mes aïeux, je serai président de l'Union de Comores, Inch'Allah. Donc je vois un pays restructuré, avec des fondations. Et je vois une fierté des jeunes Comoriens partout où ils sont, de leur pays et ce qu'ils deviennent. Et je vois une préparation à une concurrence à la plus grande puissance mondiale. Je le disais dans mon discours, que moi j'ai regardé un film qui m'a beaucoup inspiré, c'est Black Panther. J'ai compris que le plus petit État du monde peut dominer le monde. Je le comprends aussi par le Qatar, qui devient le centre des conflits actuels dans les résolutions, parce qu'ils ont créé un rapport de force. Donc je rêve que les Comores aient pour concurrent la plus grande puissance mondiale d'aujourd'hui et de demain. Aujourd'hui, c'est les États-Unis. Si demain, c'est une autre puissance, les Comores seront au rendez-vous, Inch'Allah Ta'ala. Mais dans les 4 ans, je vois l'instauration, ou j'ai envie de dire, la mise en place des fondations. Les fondations institutionnelles, les fondations fonctionnelles, parce que effectivement, notre pays aujourd'hui n'a pas de fondation. On a vécu, j'ai envie de dire, dans le bazar depuis le début. Aujourd'hui, il faut restructurer, Inch'Allah. Merci beaucoup, monsieur Lavanne, et je vous dis à très bientôt. Merci, Mediapac. J'espère que vous serez là à l'investiture, Inch'Allah. On y sera. Culture et Société, c'est maintenant la fin des vœux de candidature de Jacques Lavanne. Nous savons officiellement que monsieur Jacques Lavanne se présente pour les présidentielles de 2024. Ce n'est plus un bad buzz, ce n'est plus une rumeur. C'est factuel, c'est réel, c'est concret. Rendez-vous le 12 novembre prochain pour savoir ce qu'il en sera et peut-être de savoir par la suite qui sera là pour les 4 prochaines années dans l'Union des Comores. Merci d'avoir suivi ce numéro et je vous dis très forcément à très bientôt pour nos numéros de culture et musique urbaine. Au revoir.